Ministériu Saúde sei harii ospitál rejionál rua iha munisípiu Ermera no Manufahi, tuir padraun internasionál. Ospitál rejionál rua ne'ebé Ministériu Saúde atu harii ne'e, ida sei harii iha munisípiu Manufahi, no ida iha Letefoho, munisípiu Ermera, ho psikiatria ida iha Gleno. Nune'e tuir Diretór Jerál Korporativu Ministériu Saúde, daudaun ne'e Ministériu Saúde halo ona prosesu aprovizionamentu no tékniku sira bá observa ona modelu ospitál iha Singapura, tanba ospitál rejionál rua ne'ebé sei harii tuir padraun internasionál. 2025 ne'e, ita planu uza OJE, Orsamentu Jerál do Estadu, iha tolu. Ne'e maka ida iha Manufahi, ida iha Ermera Letefoho, ho nas psikiatria nian, acute care iha Gleno. Ne'e agora ita tama ona iha prosesu aprovizionamentu, iha koordenasaun ho aprovizionamentu nasionál, SENA nasionál, para atu loke ona ba nas konkursu. Konkursu ba atu halo levantamentu nasa dezeñu. Dezeñu. Tanba ami sei foti hela be nasa referénsia husi be ospitál rai-li'ur. Tanba ita hakarak nasa ne'e, ita hakarak ospitál ne'e labele ospitál hanesan agora. Ne'ebé mak agora ita halo hanesan ospitál na HNGV nian ida be tutan de'it, hanesan iha fali be ospitál Baucau mós ita buat hanesan ospitál nasa referál sira-ne'e kan ki'ikoan, ki'ikoan, ki'ikoan oan kala, ne'e ita la ona. Ita hakarak halo ospitál hanesan minimal standar internasionál nian. Hanesan daudaun be ita haree ezemplu hanesan Siloam. Ne'e ita atu foti iha ne'ebá, ita atu foti ezemplu husi ne'ebá. Iha planu ne'e, iha ospitál ne'e ita atu halo ba ospitál nasa ne'e rejionál. Rejionál. La'ós hanesan ida agora ne'e kan ospitál ki'ikoan, ki'ikoan hanesan lae. Ita hakarak ospitál ida ke ho nasa fasilidade kompletu iha laran. Tanba ne'e mak iha planu ne'e ita haruka hela ita-nia nasa ne'e doutór sira ba foti tan espesialidade para hodi antesipa hela ospitál nasa tolu. Maibé ita iha otimista tebes katak 2025 ne'e tenke implementa. Tanba orsamentu ita nasa iha ona. Aleinde atu harii ospitál rejionál no psikiatria iha munisípiu rua ne'e, Ministériu Saúde mós hetan apoiu husi parseiru KOICA atu harii tan ospitál munisipál Dili iha Comoro. Agora ida mós nas KOICA nian mak iha merkadu nas Comoro nian. Ne'e ospitál munisipál. Agora ne'e kan CHC sira-ne'e kan ba hotu ospitál nasionál. Ba hotu, agora mós ita haree se buat ki'ikoan, ki'ikoan oan sira-ne'e mak ba hotu ospitál nasionál, ospitál nasionál ne'e sai fali be nasa o dala ruma akontese overload, overload ne'e, tama hanesan ne'e. Ne'e mak agora ita atu evita tiha, ita loke ospitál nasa iha munisipál Dili nian ne'e para moras balu bele transfer ba ne'ebá. Hanesan ezemplu, hanesan ema tohar ruma karik ka, buat sira-ne'e ita ba ne'ebá, lalika, hotu-hotu lalika ba hotu ospitál nasionál ne'ebá. Orsamentu buat hotu-hotu ne'e husi nasan doadór sira iha hotu, sira prevee hotu. Totál orsamentu ne'ebé Ministériu Saúde prevee hodi harii ospitál rejionál no psikiatria ne'e hamutuk millaun 18.5. Aleinde ne'e, iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'e, Ministériu Saúde mós tau orsamentu rihun 300 resin hodi halo reabilitasaun ba sentru no postu saúde sira ne'ebé kondisaun la di'ak ona. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.